บัวบัวទៅภิกขุสังឃើញមកบัวច្រើនគ្នាអញ្ចឹងអង្គុយជំនុំគ្នាថ្ងៃមួយអង្គុយជំនុំគ្នាក្នុងសាលាជំនុំជំនុំប្រពុតត្រង់សួរភិក្ខុសង្ឃទាំងឡាយជំនុំគ្នារឿងស្អីនោះមិនគិតសិក្សាពីរឿងធម៌អាវិន័យត្រៃសិក្ខានេះគិតតែជំនុំគ្នាហ្នឹង ពីខោថាបបិទព្រះអង្គដល់ចម្រើនពីខោកំពុងឲ្យជំនុំគ្នាសរសើរពីបារមីព្រះអង្គថាព្រះអង្គអស្ចារណាស់កើតជាកូនស្ដេចហើយចេះចេញទៅបួសបានបើអ្នកខ្លះបានសបោហូបសបោចុកអញ្ចឹងចេញទៅបួសមិនរួចទេព្រះអង្គកើតជាពូស្ដេចហើយអស្ចារុតចោលទ្រព្យសម្បត្តិទៅបួសអញ្ចឹងបានគិតថាឃើញថាព្រះអង្គមានបារមីកសាងខ្លាំងប៉កែណាព្រះអង្គថាអូប៉ុណ្ណឹងមានអីអស្ចារពីខោទាំងឡាយពីកាលពីដើមមក ตถาคตกาลจิเตมยะนั้นอัจฉาเชียงนั้นติเนาะถ้าปนังปองในสงียมดอในสงียมภิกขุสังกาลที่จํานอลที่เรื่องนั้นอําไมต้องตามสู่พระองค์บ่เปิ้นพระองค์ดอจําร้างกาลพระองค์กาลจิเตมยะนั้นมีเรื่องอําไมเถ้าพระองค์สมรัตตนีพระองค์สงสัยทราบบ่อึ้งภิกขุทั้งหลายจําสดับตถาคตนึงสงสัยเนี่ยสดับแล้วยินยมจําสดับเด้เตมยะพระองค์ท่าสมัยกาลนอกไอ้ ตบาร์กาติกะเรียจีเศร้าเรียกเนินตะโกปริณสัยเวจัยดอนอดเมียนโกนซอกชิมวยหนึ่งเนียงจานตีอดเมียนโกนซอกก็นอมเขี้ยวสมาเตียนเอาเป่าซอกชิมวยบริวามาเมินประมวยปอนเนี่ยเพื่อปิธีซอมโกนซอมนั้นซอมมันเตอร์ซอมขดาอุปกรณ์ดอลทานซัวขดาดอลผ่านผ่านเนินมันซอกโอ้ยน้องเพื่อปิธีซอมโกนสมบัติน่ะจัดโกนเอาไอ้มวยเจ้ามา มันจะจัดกินนะจัดประโพธิสัตว์นั่งเอาจอมมาเกิดประโพธิสัตว์ก็จอมมาจับประเดี๋ยวสันทิประโซดบานแมนอ่อนนะโยมอ้อยยีปีออดโกนพร้อมก่อนนะโกนประโซดแต่เพลียมเจ๊แต่เด็กง้าใบตามหนึ่งมองกว่าใบดานั้นเฮ้ยเพื่อสดายกัดขดายเอเก้ใบยอตื้อโยมใบยอตะดอลจะกัดขดายจอมเนี่ยโตอ่าอันนี้เพื่อโตคอไอ้ไวเวียมโรยมปอดอ่าโยตะละมาดอ่อนข้างเนี่ย โยเวตจักได้นึงลุมเป่งเฮออนุโยตไวเธอบาปเจนจ่อโกนขมิ้นยังไงยุติมาคูปสนับโยละจังอ๋อเพยโยตตรึดนึกเคยเธออ๋อบ่อยอันบ่อยเธอนั่งบาปนรุแปดด้วยเธอบาปสาตีด้วยนึกเคยเพยสดายกระเลงมือเคยโกนนี่โกนนั่งตึมน้องลื้อเพยไงข่อยแรงโยมาอ้อยตลาดตัดได้กับมาโกนลื้อโยแต่ด่ากระไลปลางเศร้าเรียกพี่ขอมเวตจักโยมโจลวิ่งเคยหน่าชัดรูดรูดนั่งด่าพี่ขอมนั่งโกนนั่งได้งานเงยเตลือกระเลงเคยไอ้ยาชัดรูดโอ้กระไลเศร้าเรียกนึกเคยยีอันมาปี
bơ anh làm thơ sạch anh mô có tàu tí rơi anh tế bố thăm bàn miền thơ bôn của xó lấy chương cát vương bơ bác bà chân nước chân quê tầm mong thử mách nó đam bây cùng mọi cái áo sau riết mình chong sau riết sao ai cho bơ này say thành xong thăm mình chong thơ sạch tờ hỏi đòi chân sạp tay tê và đà tê và đà đây chưa mà đai bị chết môn nơi là xa xuê tự chát nâng áo tầm năng pháp tha bơ sân chỉ chong tự búa chong chong chanh phót phì ca sau riết mình là tự búa hỏi bữa ai tự búa bán mình là thua cô thua thlong tớ con này dìa con sẽ đây thua cô thua thlong thua đức khu văn khuong cha bì ngay non máu lên dây lên sẽ đây đạo ơi đây là mách con mình xây dây mình xây phần rẽ dây bì cừu và rau hát bật thiê cha hao ra càng khá đa càng đầy so cu của viết tu tì vay à tạ chanh mạ tôi sắp tập cài ná sắp tập câu nâng ban chỉ sắp đá câu nâng ban chỉ nẹ thôm o cha lấy câu mình sẽ đây ấy mà mát so thế mấy cái câu nâng chấm vì sao xạ mơ sân ban mà chân năm chạp đám vì sao do nôm chìm nấy mà đại câu nâng mớ vì buồn câu kê ta bị khơi nôm mình sẽ ba chạp lạp câu nâng đạn nôm mà mách mình xây dò ơ mà chân năm vì sao nôm có mình xây hầu co sạc liền khăn ná hộp một tích một tuốt cháy chân thua đôi chơi tha mình sẽ đây mình sẽ đưa mình nụ chìm lại khó kê đó chân năm tì tì đạn phòl phai chơ phòl an được phòl bỏ mô phai chơ chạc chay tung vô mà đạn với nơi nâng mến ta mà ông ai như ná bỏ mô bò để vã để cao chìm môi khí nâng bàn rộp rồi vô mà đạn nơi chìm môi còn kê đồ tây khơi ta phai chơ ta đám khí nê phải nhai bỏ bố tê sát để ở spin ọt mến chay ta áo phơ chìm môi phai chơ mình thích đó chẳng tới phía sau đó mà chẳng nằm tiếp để ọt cao sao ấy chẳng có bàn rộ thương mạch chê bàn lưu cười tiếp đạn phía sau
mà xa tiết cứ đạp cường cây la và đạp lên mà dân thật bài lọc bài lo miền tà lao miền tọc cả ta miền ấy và đạp lên con kia khôn ta con là tê con lan tọc cả ta ta đoàn khuyên lên và nhai và phô để phát mân xây lên đạp xây của mình xây lên ô mà chân nằm à lâu bây chân nằm á phía sau bây chân nằm á nơi ta ọt bàn cãi chân nằm tì buôn riêng chôm chừng hàn là chung anh chung anh đạp chung ngôi miền cha miền chiên miền linh hay chăng sọp giang hay chăng thức ôi rồi chung ngôi chung anh ôi phỏng nâng châu chất ọt xây áo bơ ọt xây phần rèn ọt xây trê ta áo chìa mùi ó mà xa chăng tiết ó mà chân nằm tì buôn nâng đôi chìa mân áo bơ mân á lo hà lai mân sao xa đai ấy chìa mùi đó là chân nằm tì pram mà chân nằm tiết đạp đạp lương do phong đặt nông tiên ngất chân chân ôn phương ở phương bạc phương ở phương ở phong nhẹ mân chạy phía nhẹ tiệt nè bà cài đó là mà lắng nó nhộm đó chân nằm tiên phở mùi tiết vì sao mà đó nâng do tầm rây thung thung do mó phần riêng ở tốt hay ôi tầm rây nâng tự bệnh phong phần nâng cầm ôi bệnh trâu ôi bệnh phong khói phong phong phây ôi chết tu chết trai nghe tầm rây mó bó mó bệnh mó chỉ lơ mấy phong mần chạy mơ lắm thưa mình xây đăng là thằng ô mà chân nam tiết đòi chân nam tiết phùm phơ vô phù mò rồi mò mình đang bập bần nạc là thế giờ mai nó bập bần đâm bập bần đam chết im đăng ấy vô mò vô mò ôi khăm chú lô bóng rung bóng mình xây áo phơ tiết nó nhôm bạc kè đó mà lắng đó là chân nam tiết phùm bay dù phùm bay chân nam vô mà hào sọp mà đó phùm mô lọ nẹ bạc kè rôm nẹ bạc kè chương bạc kè lên phêng áp lên áp lên cái sầm mai nung năng lên cái lá đấy, vô mà ơi phỏng treo ta nâng mà hao sọp nâng là bay là bầm mân xây treo ta tiết, mà chín năm tiết đó nhổm, mà chín năm tiết ót treo ta, đòi chẳng từ nè rô mà siêu bay nâng che từ rô, phật bị năng từ tiết vô cương sátra vút mọi chuyển lô miền đai miền bạch thay miền lủng ven miền cả bát sọp bẹp giang vô mò, phải như phỏng mà chín năm tiết nơi ta phỏng mình khát, chín năm tiết đập môi vô trai. Rồi nà nà bà kè phòng trè phòng sang một lòng bà cho hưng ngồi bà ông thông là mong á. Nơi ta mình làng tiết đặt trè em làng tiết sko nằm tiết đọc bì vô sko mà tung là mong đặt sko các bài lộp lộp tung ngồi bà ông phía nhẹ. Nơi ta mình chạy phía nhẹ tiết vô bà phì tình đọc chứ nằm á nâng dì nẹ miên bôn ấy chẳng đòi chẳng tới bà bạc nà nhóm bà tỏ bì nó đặt lương đặt lương bì sao phương nâng miền bị bẹp mà bẹp nâng đặt ôi phỏng lư ôi phỏng khoát xe hay mà bẹp tiết nâng đốt rô là mong đốt rô phương còn nâng ta phỏng mình ào phơ đòi chẳng tự do ạc rương xùm ôi mà liếp bình khuôn mong mất ôi rùi rùm ôi phỏng nhẹ liếp à mấy liếp tới mình xây nhẹ tiệt mình xây ào phơ tiệt đó là dư khúc đọc phẩm môi ta hói phó phẩm môi xây xa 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 cho mà luôn lôn ta mong ai lương lôm thơ mấy con nơi ta phóng mình áo phơ xó ớt đọc vào môi chân nam sẽ đạch nhà lầm ớt cừu hào ra thằng ớt ní khá miên bàn cá tuổi tiê con anh sắp tới na nẹ miên bôn nẹ prát mà chui sát lốc miên bôn xây vào môi đọc chân nam đó khá miên chè dây khá miên chè sẽ đấy hào ra ớt ní khá miên bàn cá hai hào mà tìm đồng thiết hào ra mong côi quay phần nền bọt chương thoại anh cung sẽ đạch rồi tới cu lê ạ tạ côn cho côn lang rộp đầy rộp chương thiết á cực mới tới lấy mình coi phỏng lấy trâu thằng đó con đang lò bầm đang tham mấy bữa đặt nhà cho người chặt và đảo chứ ố phỏng ai tam phật nó tu bằng cúng mình chỉ lo ai thế con nó ngặt khóc nát và nó tu bằng cúng nó mình hiền tha đôi phỏng sẽ tập sông đặt này phải ma tiên nổ bao sốt phong hơi bò để qua mà mơn phải mui pon nhẹ xong rồi cứ cất lên con thì phải đà ao phong hơi tu bằng cúng mà tha con là cọ con on tới khi mình xong ai chẳng có chặt và đảo tam phỏng đang tam phật con nó ngặt khóc nát to là phong do câu nâng từ cọp từng rúa bàn ban hơi cầm bò tam phơi nè miang cốt ở trên chợ hàng lách tam thì bị áp ở miang cốt do thì áp ở miang cốt xe áp ở miang cốt từ bò chè đào chân tới mà hai sảy và miệt đa lưu chân chung từ móng bọc luôn mình men đi rùi riêng câu mình men co mình men thong đi mộc mọt co mình men co thong miên thâm anh miên mọt miên đa mình thong đấy còn là phong mình gì từ dùm ao câu con ơi con anh dây tơ con anh dây mau đây rồi mai mà mát mau mai dùng khăn ông chết ông đọc phẩm pel chín năm mới con anh này dây mau mai dùng ông đọc phẩm mui chín năm mới đòi chẳng từng bò sẽ đặt con ơi con xong ơi con lan sau đi phẩm pel chín năm mau tụt phẩm pel chín năm sân đây mình prom
mình prom xong bấm bật khai, bấm bật khai mình prom, à lâu xong bấm bật thay ngay tiết, sân đây có mai vô từ cọp từng ruộng, xong bấm bật thay ngay tiết, ở sau đây cho bấm bật ngay, cái lô con nâng dây lang bên, đặt vô prom, ở bấm bật ngay, mai nâng mà dùng áo tiết con, con anh như dây tơ con, dây rô mai mà mát mới, con anh như dây mau, chia bật tích cái đó, ai ta con anh như dây mau, nơi tầm mình như dây, đòi thay ngay tiết bấm bật cái vô con từ mền, đòi là cái vô từ mai nâng dùng sắc xuôi. Mẹ tôi chỉ khuyết để bỏ tới những việc chạp cho lo mà thằng ơ. Thà tôi vô xe áp ở miệng cốt thì vô chôm xe miệng cốt. Tâm mà tôi áp ở miệng cốt tâm cho mà tôi miệng cốt lo chính kì. Thà bỏ thì tôi kháng lách mình chanh lách chanh thì tôi kháng cao đấy nó. Bỏ vâng từ đó đạc câu nâng tục từ năng chích đầy cọp từng ruộng. Thế nên ngạt lo ná, cơ phung ở chích đầy. Bỏ ông nơi lừa tôi. Lực thả anh kìa vô mà bỏ chào là, cái cọp chào là. À lấy khai chi một nút. Lên miên mai lên miên ưu tiết hỏi cứ kì lẹt bong hỏi lên miên chụp bẹ đôi khám ai dân ta khám miên chụp bẹ nà nà mà riêu tê hỏi bà chẳng xa là bong sân đọc phẩm môi chứ nàm nê tròm sầm ngom đôi nơi khăn ông tây đai mình mọt mình ấy nâng xa là bong sân gió đầy xuyên cầm rớt đầy sát đám cầm rớt ruột lia cho lia lang ở lo bán gió đầy sát đám mà chụp bách đầy xuyên chụp bách chui lực cột cho cột lang cầm rớt đầy xuyên bàn tiết gió đầy thì chạp chương chạp tiền cột cho cột lang một bài bán ngược cho lắng là lo đây là lo chứ hạt pran mà phái miền sạch đông miền cầm lang nữa mà xa là bong mới kia kê pi nè anh mà nè anh chặt nè đây ót ốp bờ ma chứ nó thả ó à chặt ban mà đây thì à mà phần năng bờ hiền là chặt anh cọc nong đá anh rơi chứ nè xa anh tịch mờ sân họ ấy chặt bát chặt à các ba là tê năng nữa mà chặt à các ba là tê năng lược à tê năng lang lược sao mới lược ruồi chèn cho bong nữa mà lên hong nè lên vật bơ là bong nữa mà nhóm lên hôn các bạch của bơ là tê nâng nhan lơ nâng tớ nhóm đó đó là chân con phu rồi đó là chân tớ à mát nó mình chạp ở rộm thế tiết thạp của bơ là nông cơ phí thạc đôi của bơ là con của mình của bơ là tê cho tê chơ lên chân hồi đã tê nâng chó đã từ lộp mươi thì khỏi khi nè chích đây thì hai xua nên lúc chích đây thứ ấy nông thì nó có cùng là chích hòn phong xe nghĩa mưa lắm chích cọp con sẽ đạch ấy mình tham gia cho con tới đây con đâu bị chỉnh ngay khoe kê can mà mình chơi game chơi tới đây thì vô một kê ao vô một cọc trao lắm á mình mà ngớp mới lại còn gì chăng hãy chọn nâng sừng đai tới đùm lớn tam phất coi thì ngớp lang mó và ăn vô khao ai mà khoai bàn khao ai liệt bẹt tần núi nhưng hai tần núi sạt xuống búa lại bên nâng liệt hòm han xuống búa lại sạt này đòi chăng tư xưa thân anh chỉ thấy thì chỉ cọc con tới đây ý mình ta có con đánh con nâng chè hình dây con chỉ nghĩ ấy cái ai cọp cháu nó ngá cái mà phổ môi tình đọc nam ở chè sẽ đầy mặt cô thông đó chẳng mình này thưa phần dồn nè nà anh chị à mát cùng rơ sẽ đánh mà nà anh ta có con sẽ đánh chẳng ọt thơ tê dương nơi con đàm chư ná kìm ai cách đàm chư nông tê ná chẳng dương cô ta đang con chân ta ra xa cho ta xa lang dây cho nhìn lắng này thì phải ná cái con dây thò lò mấy ta lên bà ruông mấy điên phần này tinh nghiệm mơ sao mà mà phải ná chứ mà là khuyên sao mà đang thả bong ta gì bong dây bán ô bong chèn dây ta bong chèn đá lưng ta chân bong từ vinh từ giang vinh bờ bong từ vinh nhóc nhom bong bàn liệp chân một cái ao liệp nhom bong cái ao vô dạ tầm này như bong từ vinh tóc từ vinh thầy dương mình từ thế mà kia do dương mà bỏ chào là hơi dương khai tới chi mà nút miên là na khôn krong tiệt thế dương ở từ vinh thế hồi bong từ vinh tới bong đò luôn bát ấy chân bong không tới na đó bong không tới na nơi nữa ngay nên bỏ từ vương từ lọt từ viang vinh mà hai say ở từ na để cho chăm từ mưa phơi thì do con anh cho cọp bắt khơi mau vinh sao mà đái nó chăm mưa phơi con đó là khơi nhà tê mau vinh nghĩa mưa khơi nó tê ở khơi con tật này là mau tê đang bắt con anh cho cọp từng ruộng bắt thôi rút tới chăm amat xua mất amat do con khi nhom tới cọp con nhom bên phần rẽ là tê amat thả tình yêu chi mà cha con mình cơ tê mình thong tê nì dây ban sát na sầm lên từ ruộng na men dìa mát men dìa men à lâu bộ mình chưa tới mơ được ngọt nè còn là phần năng phá áo cực sẽ đại thà dương của tôi đây tôi được ngọt nè à lại tôi kì riêng rồi tầm na tới nó buồn sạch liệu vẹn chỉ ta bỏ buồn rồi sạch cách nơi chơi cách lật chơi mọc ra thôi cái tiêu đạc đâm tức khá đau tức ấy dầm đạc thôi đôi tay xây nè không phải sạch chẳng đằng thằng cái này mình phí nhiều máu ấy bởi chẳng chăm của tôi phí nhiều liệu vẹn chỉ nè buồn rồi sạch đó là tê khó buồn đạch tư ở mặt cực khuyên cho đó là lại nhấn nhốm sắp tê bắt ở phết sần hà mà nhấn chanh chì phết nẹ bua
sạch cho lăng lăng chẳng tới đạch của ta xua ta dì bọn ơi bọn sạch chiếm nơi khu mênh sở thạc bằng năng bọn mà bố thử ấy bọn cua ta nơi khu nông viên nó miên sầy xin nông khó mà ca bòm ra chú quay xin mân khoa mân cả lạc thử ơi bọn sạch bài khu nông phật tây bán bọn bọn dô prap tha ọt sạch bài chẳng tê bọn sạch bài nâng bố bọn sạch bài nâng sao y sạch chơ chăn sạch chơ chăn tam bạp tay xây tạ bọn nơi khu nông phây có luôn luôn ao tư có mình tư nay non cho lăng như lăng bong sầm đai tra bình mahari đal atma pi chiet mon ban thua chiet đặt nơi cái lạnh ni atma lập tư cao con ông nô ru oka yu lang chen pin nô ru tư than su ở lại atma mau ti ni tiệt ao atma tư sau đi bên ta bao man chín năm atma nâng tư nô ru với nhiều ông tốc rộp liên san chín năm ta ta sầm bay chỉ môi say nom bao man thế này nô vừa xong đại thế bây giờ rong tục rộp liên sàn xin nằm không nào rũ đó là kết cho kết làng dương tầng ốc khả ní ớt miên ở vây nâng ai do tay bàn thế rũ riêng cài trọp xâm bát miếng bạch cài con dương miên bàn ná tì bông phát xa lạp cho tầng ốc tầng ní đại trường phần này chỉ chịu cho mọc mọt không liếp mà sao xa lọc và chọn liếp kèm tọc tay khá luôn nâng tì bông phát miên bình ai do tay bàn sạp cháu là tầng ơ ạ cà thọ sạp cháu tình mà chùn toàn hiền pra ạ cà ma cháu dô mà chùn bọt tục hồn hợp toàn hiền pra thì bầm phót sạp cháu là tầng ơ khá miên dô ấy tới tê trọc sẵn bắt miên bàn phần nà có đau bà miên bọn tiên thả là chịt khói nâng ai ca chịt tê và đá rực ca chịt mà nô vinh bà ọt bọn tê nâng tên rụ phát rộp liên sàn chứ năm rư gồm mà ca chịt sát tê để chan cô có bây cài cho ma chương buồn của tôi mùi ơi bà là cực sọc sọc tức xong về cho ngó ta khá niên lắm à bởi chẳng anh cũng nâng nơi bàn và màn ngay tiết đấy sạp tôi với nhìn nâng thật ca chịt khói cho sấy bùa đại thế mũi có bùa mũi có bùa à ma tư mà ta ngó bùa ta ngó khá niên lắm mà bà là chẳng sạch đại đang bùa đại à kẹ mà hai sấy bùa đại bùa tầng bà này xa mãnh thạc bùa tầng mái bùa tầng ấy bùa tầng à ma tầng ngó bùa nè nè cô xong về nhóm khá niên khá nè lúc bật xa tư rồi mong anh phần nắng là mồm á chứ chất đo ngay sắp lên lúc bật riêng bật tốt tới bùa hông kê đá tới bùa phriết bùa sẽ đánh đo tây vậy nó lưu ta tha sẽ đánh nâng tới bùa nè xong nè cô ấy cô dưng lược tốt từ quay vô nè cô lược tốt mò con cô lạc nạp bùa con cô mà đo khơi sắp tà nè bùa cho nè bùa làm trẻ khá dì khơi cái thương bơ lo cái sang bơ lo cái rùa chạm tục tô anh nó sang bạp nâng tầng rụng của man liên chiếc tế lên ta đam nó co ta đam ấy buồn kê ngay anh tức bùa hai thằng o ta khá nếp bênh ta prey sợ ta lô cái priết sợ ta bó sợ ta nẹ bùa bùa bênh ta prey khi nông ra mai ca nông ạ ô nhiệt nhôm bút sợ bó ra sát bó bút sâm đai pra phì khô xong sợ đạp ai hóp thằng o ong chăng ạ sợ đạp chọp tớ bán sợ sao thả bà ra mây bó ong chênh bùa nông ca nông ạ chạc làng khá mên ai chăng nó nhôm nó khơi nè tùm rộm bàn bùa vừa cô và môi tình đọc chăm rồi dương là lớn em bạch vừa cô rồi nà ai ta lăng ta chông bùa bàn flét à thầm à nâng có chông phòng bùa đá nâng á ai ta miên phía nà kì ai con bùa nâng ăn như tới phòng bùa phía bạch vừa cô hay còn bạch vừa thlong nè còn bạch nông phía sau đây chở anh ai ta chông bùa nghe nà tân là mình chăng nghe nà kì tha bùa bán à sài nì sài thì tiết thọ nì sài bùa hát bán miên nè đây mình bùa nó kì dây thu anh dây thu thì nè mình bùa đấy bùa sẽ buồn đọc ngay sắc vinh mà chứ nam sắc vinh anh mình buồn hết ta anh bởi thả bố buồn mình sắc máu anh bởi thả bố buồn mạch sắc máu nè thà chẳng khám yên ta buồn thích hãy bởi buồn bởi ngay sang ta ọt ban tì bố hạ chất thà năng hói đai chìa sầm đai bộ phai ta lọc ta vinh pra thạc luôn năng mình ai buồn bàn tê nô còn ta đòi xa kể lẽ với đặc nôm ao đi dưới mà nụ lọc sang ẩm tư mưa nghe kê máu đòi chân tới bị chết tại chết nhà à mọt như vậy tới đang từ mưa xa kê đang từ nước luôn anh còn ba là hốt anh bị thả bố bố mình sắc á còn là anh bị bố tới bố bố mình sắc á ờ tư mình rùi chứ tòa này sai tư mình rùi tê kì ao chan trắp mình bạch đạo bân của tư mình rùi đai tòa tầm miên này sai bơ chân mà nụ tầng rùi tầng phòn mẹ chết là một bố bàn hơi nhôm ná anh lấy dương kết kì rừng bố bùa bàn cực kềnh hồ hát sạp tạp bóng phải nập biên chào dương tới khi khó xong dùng bìa tì ra hơi tì nè bìa ra hôn ọt dùng tê nè em toàn thầm rạch thoa dùng sạch đài ná bóng phải nập biên tờ chào dương hơi chạp bì nè tờ dương đăng thạp bàn bìa hay ná bàn khu hồi ná tì dùng sao sạch đài miền lục ta chạm mọng sạch bọt tạp khó nè vừa giả vụ sao tàng lai dùng thư sấy xa mà nạ nâng nâng ná thường chê khó thừa cho khó tỏa tần ăn lọp lọp lẹp lẹp ai ai ọp ọp bàn trâu hết bữa sao mà nạn nâng trẻ nó biến bát tới hơi dương mình xua là hả bát thì bát ấy có bát đấy sẽ anh dương trong chăn ấy trong sờ bài ấy sẽ anh dương bạch bên đây tay sẽ khai mình xua từ dung sóc đai thôi bộ ăn trẻ hòn lư từ chân ô ăn cà thì
ศาสนาพระองค์พระนิพพานទៅទៅតំបានប្រមាណថ្ងៃសោះមានពាក្យចម្រុងចម្រាស់ឡើងប៉ុណ្ណឹងហើយតម្រមរាប់រយឆ្នាំរាប់ពាន់ឆ្នាំទៅមុខទៀតមិនដឹងយ៉ាងណាទេដល់ចឹងសង្វេគកើតឡើងថ្មងញោមដល់តែសង្វេគកើតឡើងទៅក៏បានប្រជុំភិក្ខុសង្ឃធ្វើសង្ឃាយនីទៀងផ្ទាត់ធម៌វិន័យជាហោហែមកដល់តាអស់ពីប្រពុតទៅសាសនាជាតបែកបាក់បែកទៅជាពួកវជ្ជីបុត្របកើតនិកាយមកក្រុមតឯងទៅ đời chân tư đạch từng lai của nôm khi thua sang kia dân yêu bà thông to to mau nè nhóm ná sạp tệ đời chân non thô mê sao nè có nôm khi ạ phỉ rẽ xa xa nâng đánh chập lục khâu khâu nâng chênh o lục lai khai sạc chênh o tục lục bò rẻ xót là o thua ai xa xa rung rương ri chùm ran vinh tứ bụt tà xạ cà rạch bây nè pi rơi chiêng nâng tư nà mát tà ca ti phà sốt đó là quân sạc ra bay rồi mới có thể buộc luôn ai đòi chất chỉ đẹp là sở lãnh sạc na có sang phải chạy đây tùm bay mơn buôn phôn hơi thua bọn cực cực riêng từ xua bà mô cử lý quốc tế sạc thái bỏ quân vào đây dịp quân đôi chìm ra khi nhóm cả ná có sang chạy đây tùm bay mơn buôn phôn hơi ban phẩm buộc kê ban cho chất chỉ đẹp là ai khi nông quân sạc na bằng năng chú mô tha chi nhiệt chất để bỏ quân sạc na hơi nớ mô cử lý quốc tế sạc thái sẽ lao thân nơi tế nhóm mình toàn chi nhiệt chất quân sạc na tế thưa bọn mà còn nói mấy con mình toàn nhiệt chết ấy chẳng là quay tiết thạc qua con búa to là nhôm nhiệt nam miên con búa bàn chú mua thành nhiệt chết của sạc na bài chẳng con miên là phí ai búa thằng phí ở mong tớ xong rồi mặt ta thay rây muối hay nâng mà hành là thay nâng muối ai búa thằng phí búa hỏi do sạc na tự sai nó sọc dẹp phí đá mọ cứ bà tên rây lang cá rung rương đi chùm ran thơ át thạc thà nơi cả lai nông đó là sạc sạc sai nơi cả lãnh nông thua át thạc thà rì chùm ra nơi cả lãnh nông nẹ sọc nông xua thầm hông bỏ bất vào đây dịp bật côn à mây ta hỏi sạc sạc tăng nơi cả nông sọc nhóm vọng nâng rừng muôm hỏi nở mà hắn là thế cháu chứ mình toàn rừng muôm tế nhủ hả? Mình cũng toàn rừng nơi khoai nơi khoai côn nẹ sọc nâng mình toàn miền bua bờ ọt miền côn nẹ sọc nâng bua mình rừng ấy sắp tới nẹ bùa mà bị sọc kế tận lùng thì môn tư vinh ớt ớt ở đây bởi chân to là miền nẹ sọc nâng bùa bàn miền nẹ thay à xa vốt để vọt vài chùm chăng á bởi miền nẹ sọc vài chùm nâng bùa bàn nơi thay à xa bàn về chứng ai ai bởi thay ớt miền nẹ vài chùm sọt tới tự do sắp tới nẹ vài nà màu như mà đạ tư ả nâng dơ nẹ sọc xênh mà đạ tư đó là phê kì tận lọc tư vinh ớt tư cho vai ớt miền nẹ nơi thay to mê hay bây giờ nè buồn nơi nè đôi lục ta chẳng buồn nơi nâng hơi sắc tới mà thưa bọn nơi vọt nâng chạc tới chôn mà kho sang vọt nâng tiệt ấy chẳng ạ to là miên câu nè sọc buồn bán nè sọc làng ca nôm cái nếp bùa con bùa chào hô hai màu hãy bàn thò mê sao chát ơi thì khô xong tôi chui sai sạc na đồ bàn mà hắn đã thê tờ làng ca hói chát bì ong tiết màu khăn dương này nè sao nó thê nó ngột rạ thêm màu tờ tê không ai dưỡng ở toàn miên nè buồn ở toàn miên ấy thế tân là miền Phật Sa Sơn mau tam nè chìm núi nhé tam của phong thái và tây ma là du của phong thái ô cây của phong thái tam và lưng ngọ mò tam cam chi cào mò đó là miền Sa Sơn ấy máu phần toàn miền nè bu hê sạp tay kê của phong mà chưa Sa Sơn priem Sa Sơn prum man khla chưa rốt ở đây nà ta kê ao lục pi ong nâng do Sa Sơn mập sái lục mò tam phật tập làm sự tư mà đón nhiều mới về chạy đón sọc khmer và man ngay núng về chết thì miền là con khmer lông tật ngó chả chả con chìm nưa thả trường có bà đẹp tật ơi và có chìm mình trường có chạp khmer nhỉ thêm ta vốt thêm ta đau lùm bên chạm chạm ai ta khơi nhà đẹp tật làng mà chạp con khmer chết chạm quạt chạm ở bàn bao ngày nế chạp từ lúc bì ông nó làng chóng ta nắng hãy chìm đau khơi lúc xây chết lúc có bà cây hà linh nhà linh liệng hình cơ hôm màu nắng hai khuyên bệnh à đẹp tật làng mà hơi vui à đẹp tật làng mà hơi vui miền này nát cả bật bà thả đau lùm bên tàu phú tàu quạt lô cả món à đẹp tật trong mà chạp con khmer nhà đẹp tật lúc lớp đầy rìa thanh nhô mà thầm mà bên à rẹ tức thế à thầm mà nẹ bùa mà sọc sai xa xa na tớ dô lô kê cho lang tớ ban kì xa đạp dô lô thà nẹ bùa chẳng tớ xâm đánh thoa kì xa đạp nẹ khla xa đạp thoa chọp tớ thoai khluôn chô chiều ba sọc khla chiều ba dì ká khla ai con bùa tam đó là ai con bùa ban là tràn lang nẹ khla thoai đây và kiên thư vọt vừa ba chê tầm miên vọt mùi mà đong hô hè là hốt mà đòi dây tá cò sang vọt thoai chùm bán vọt bình sọc mài bán lúc quanh sọc khmai là hô tôi bây sân kriêm mà đông đặt chỉ vứt lúc sân kriêm mà đông chỉ phi đông hô hai mau có đó là lớn khơi phu đốt cao miên vinh và đai hãy chê tôi bây kì phẩm bật màn ao chứa còn lùi chứa không chất đai miên nẹ bua mà tôi sọc ngay lấy bà vọt nẹ bua xâm đai và nét bà nè cả màu dây ta thấy lúc màu bị ná mà tê tê anh phải nhập được tiệm khó tình chụp ấy
đòi chân tới vô tiết phân nạt má cho ngoài ban chóp nông xài áp nó sẽ mẹp xài tam vật trụ đá hay phút thơ bồ đà sạch à này xong nẹ búa hay nâng phô phải giao nẹ búa nế xâm đánh phi máu mà nó hông sọc ngay nế để rung rương ri chùm rán complex con nẹ búa khuyên bà ca ra ná cao sở sao và đại chế phở con cây ruột tả nạn nế nâng giả hạ ca rây bà man ong thuê ca chế môi ruột mua mà nó và đại chế phở con gian chương chim sở chết ấy chế đam nế nơi nâng prey vên chế môi khuyên bà ná buôn pram chân nam phở đo phở đao khmê nhỏ chư phút hoa sân nạp ban chân rôi nẹ ná sang ở chỗ tông toàn hông hãy ban đòi xa sân nam cầm ru lúc đất nôm nâng sọc ngày nâng kì dô à cầm ru nâng thật đất nôm tam khung tam sọc nâng khơi thật ô tiên khmên chô vọt hoa à ram nâng khlạc bàn buộc khlạc bàn điên sốt chết đăng phút xa sân nà bàn chân hay là lâu nên lúc bàn tử điên sốt chết đăng mà đất nôm nâng cả lại nè tiết ấy chân dương kịch thà bỏ vọt ba mà bỏ khám ai điên sốt miên chấm nè chết đăng phí phở xong thế phí xa sân nà thế nhôm đào mơ lấy xa la riêng phở xong mà sắc xa mà sọc khám ai cao dập phẩm buôn thế rồi cứ nơi khá bài vọt thẳng ó màu phí phí đám mình toàn miên cửa xuông ọp rôm cửa xuông sắc xa thì cá nẹ đào ao riêng sâu cứ phở xong vọt ả rám nẹ phần hạt phần riêng khám ấy bởi mình chưa đào xua ta chỉ non nô mô phút thiê dô sật thông mất quạt đăng ở thẳng ó phần riêng ả xô sật ra nâng chết đăng phí vọt phí ba tăng phí khá bạch khá bâu chấm lạ xô xa khám ai bên miền phây miền sân kriêm miền chấm ban kết đốt cho cầm tích à xô xa và bà khó khmai rút mà chốc tăng vọt ấy đó là chọc sân kriêm mà riêng trên vì vọt tới với nhá mình thà tạc khmai tế bà tê chế bòn khlai chế bà tê rung rương phân ái kháng bà chạy kê vật chia tùm nợp nâng chọc sân kriêm lục lực tí phí chế bòn nó bà môn khmai mà đã riêng tam vọt đấy lắm họ bàn chế sọc ngay chế bòn khlai chế nẹ chế đắng ai chân vọt à rám nâng chui mà nụ sát tràn ná ná nhốm bằng hạt bằng riêng là chết đăng nếu không nông cho bạp khám ai sọp thằng ấy còn khám ai mình chết mình đăng ở nạ cả rạp hiếp nè ná khá chỉ nẹ miên tu nè ná miên cầm hó rọt tới phật xong nâng đai miên cầm hó đai chàn bài chàn những hành nẹ sọc hơi mình chui bằng riêng con nẹ sọc ai chẳng bởi con kia là ngốn tu phật xong đá ná ai chẳng bán phật xong miên tu nê ti ọp rôm sọp sai bởi như dây bị cạch chạy cốt phật xong chô cạch thì khá nông cho bạp cạch thì cà ư tê quay thơ bật tay phật tê chết miên cho b bởi dân bạc lan này chẳng bởi dân đà cạch cái con thì kháng khá lan nâng vì tầng mốc nghe xuống lên bởi dân chôn tầng phải chia phải khá nóng lo nà mà nụ dân thơ vơ một bữa ạc rõ ạc rai chất đấy nhùm chất nẹ đặc nòm thơ vơ hãy bởi dân mà ca phía tập hơi cài kháng khá nâng à chất mình kết ca phía về bà mạng này ai chẳng ai bà xong nè chôn tầng ca phía phá lời chất chôn tầng phải chia chất hãy bởi phải chia chất ô tiên bàn hơi lên thơ vơ ạc rõ viêm xuống ai chẳng bán tha cho là na phật song bẩm buồn nứng học rôm phật chết vọt à ram cả lái từ tu nè đặt cầm soi tu rực cốt vọt à ram từ tu nè chìm ngư từ tu nè cầm priya na tha nè bị coi chật rắc vọt à ram nè cầm na chung ai mò chung sầm ra nơi tận này miền cạnh phải chung ấy có mà sna nơi không vọt à ram vô cả lái chỉ ti phải chung chôn dây dây khla là bo chừng ngày ấy có phải chun từ vọt đây à nâng chú cái chỗ phải ăn cái chỗ phải mui tục cà tê khla chừng ngày ấy vô tới đại vọt chừng ngày lục thì cho là lục tới ban à lục do mất tiết ở tại ban là lục tới ban ban để con nói chư chớ na do nhà dùng ngư từ chào phong dịch từ vót phong à do mà hay là cái thà ác cái khóc sờ bay nó cái bọ sờ bay nó ngồi lục bọ sờ bay ở che chừng ngay á à lục bọ do mà vót mà chừng ngay lục mà đong mà ấy chẳng lục sắp chết từng ó à con na phải đai ban này phải đai ban này hay dịch từ nhà lục bong với lục chân mà đong à cài lên ban mà giờ mà đã là bong con riêng phải cài men tên cái là sao mà bị tui kia đã con cái riêng ăn mà bị lục mình thắng mình riêng mà bị cru nó đàn là con anh riêng chứ ở đã đai dương con luôn dương toan mà nẹt phi phong dương than là u và bạn dây ôi và bạn tất nết ở cho tầm hôm lục mẹ con luôn anh phong đang mình nghỉ sưu lên áp riêng con kia nhiều mới bờ chợt ta phát sọc giam tầm hôm dương che dương đắng bàn cái thà con vọt à rám đang nẹt búa chui rừng cúng chui chết chui sạt na tầm bám nát ấy bờ rô phải giáo mình khơi thế giá phải chứ mưa à tham tầm đây thì nẹt rô phải giáo mình khơi phật giáo sa sơn kịch thác buồn nâng chui chiết chui sa sơn chui khôn ấy tam thọ bàn này song song con là phục mà đai kịch thác song ấy tình cầm lo tình ấy ở đó hỏi nơi đam bay mẹ ở hốc anh mà nơi xì xẹp ở mẹ ở đam bay giờ ta ơi anh đòi vót thay anh song con mai mẹ chả hay đam bay anh vô vua ta ơi anh hốc đòi vót tiếp thác song con mai nhưng mà đam bay mẹ hốc bắt mưa là song con ó kì vô mền kì sạp mền bàn sạp bàn mà chân là tốt nhất kê dừng dên chẳng kê gặp phong hợp bằng hát nhau dân đăng thác kê ớt chè tê kê ớt dù là chá ba sạc nà tê nhớ mà không chư thạ su ao trây mà nô su phần riêng mà nô su trây kê mà nô ao trây mà nô tê là thì không chư thạ chè
Khmà dương tha su phừng liên mà nó ở chế đam bài. Công ta đam bài hộp. Ta đam bài hộp vì ở chế đam ấy. Nơi ta ở dương đam chân. Bởi liên ở chế đam tới ta mà đón với chọp. Mà bởi liên tu trái của chân đây. Ta bốt tha thò mà tiên chứ nhà mấy sẽ tiên. Phừng liên ở mà nó chế thua là o. Ta mong tới dương bà chế thua là o kê tê. Giang nam mấy năm mai ơi khá làm đài chôn vọt và ràm tê. Vậy đam luộc tiệt phong nó. Vậy đam mà cha. Dù ở đài chôn vọt ấy. Đó là miền con mùi mà bua. Miền này nát chè màu ông kê đài. Chè màu vọt ha. Bọn của màu lên lục ôn. Miền sko crop, miền tài sko mai. Của chè chôn vọt chôn vọt mà thôi bón. Nhôm khơi tê. Bởi dương là đam bài chôn quát. Tất chỉ quát bàn hộp men hộp. Tập phí bày ngay. Phí bày chân nam quát lập tới cho. Bà bà căn quát tên rụ. Phải rô biên tàn chân nam nó giang ná. Phần ta bởi quạt dọa bài mà vọt nâng á thuở quạt chết vương phơ lõm phơ bón nó quạt bàn bài hộp rộp liên chít từ mốc rộp bằng chí ní hạ. Phật chạy tốt quá, à nâng mình về anh chiêng à. Nè, nè nâng dô lòng mẹn phân nâng dô lòng toàn đo, dô lòng toàn đo là cả lại nâng á. Dô lòng đo mẹn tên mớ kê thuở ai mà đai à bốc chết vương bón chết vương sọc luôn quạt. Còn màu dương nâng chăm quạt là hốt ở quạt nâng chết bàn bón bàn bài hộp mình quạt rõ chít. Ấy chăng bàn mai nâng chênh rùi pin rùa chênh pi prét đòi xa miên con bù nâng anh. Chẳng bằng người ta bùa xong con mẹ. Ta mùi nó còn bàn bùa con. Ất mình chụp bò ai con liếc. Lê nhà sập bay sập bộ chưa kra kra. Nhưng mà thôi chụp bò ai con. Đó là phê con. Con muốn đau tới loa là plop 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 plop. Vì kia hát được ba luôn. Còn thì nam mình lục con anh. Sẽ nọc thì nam ai thì lưu plop plop nâng lục con anh. Plop plop lại plop nâng lục con anh. Đó là phê con thơm phơ ba phá ca mây nam. Mỗi thứ lẽ thì nông là rũ. Ở đó là vì mình chẳng mà nó dựng. Phê chết plop tới là rong tiên khá nát tới khá nông môn. Thứ ba phẩm mang cái đó bốn tiếng tới bốn môn. Phải bàn ô bàn mọc bạc thứ bốn phẩm mang cái đó ba tiếng tới bạc thân bàn mọc bốn mình. Sẽ áp cho con tên là ruộng tới nhóm. Lương là ruộng bị chè láng vì lưu sâu phát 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 phát. Nước khơi gì? Đừng chụp bộ lục con anh. Nước khơi áo. Anh bàn mua con môi đá. Lục con nó chưa nhóm phong lục con. Còn là phẩm bằng này. Phong trên bình là ruộng năng máu nó nhóm. Ruộng bị cầm nát là ruộng năng máu. Nhóm cái đấy. Bàn sau sẽ mặt tập nông tham xua tới. Nâng bàn đòi xa con búa. Ta mỗi bánh sát hà sắp trăm chân năm. Lúc con mọc bù hơi khót. Nhiều mới chụp với nhu. Họ sao lo tiên kê. Nè lúc còn chạy. Lúc đó lúc là xe anh kê. Tại nào tới đó. Khót mình chạy sắp nhu mới họ sao lo tiên kê. Thà còn chạy. Tại nào tới tới đầu lúc. Đó là phê chư thương ngôn men tên à. Sát quát phơ ba bà mát mà sẽ đặt cho ta chị quát. Căm đi mất ai khơi như chẳng. Quát phê gì mong. Vên vòn là mong. Hà lúc con nó chui phong lúc con. Lúc người ta vô chui mà chứ ở lùng nên sáng mà. Lùng nên khách rộp cao rồi thuộc tiên mà đàn bay. Nhiều mới sốt phút là con thò mà con thoa anh công phía. Ở trẻ thò mà mát. Đàn mà bồn này mà sạp thò. Đời chẳng sốt ta mà thơm à. Xong thoa anh công và phút thoa anh công và thò mà xong trẻ tha tam lục con tớ. Xếp cho sáng. Ờ lục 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 mà cha chưa lục mà cha chưa chưa. Mình tục liêm màu tràn á. Khlạch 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 ta. Hãy lục vì khó năng à nhấm quát đạch cho bên năng. Cá chứ chẳng ngờ cái tham mau bị ấy. Cái tha. Tế và đào mà tôi có tờ thàn xua, có bàn tờ thàn xua. Đào xa lộp chui nâng á. Điệp sạp tờ bàn khơi lộp nâng anh. Bàn lộp chui nâng tế và đào mà vô có tờ thàn xua nhóm cái đấy. Ây chẳng bàn khi mà nó chết sạp cái đạc sạp trùi lỡ đàm trùm nâng á. À nâng khi mình trúc vô tam rương nâng anh. Ây chẳng nhóm á, nẹ khá sạp lại chẳng hàn lộp sạp. Ây chẳng chọp à rõm khơi và xong nâng lò ná. Ây chẳng phút sạp bò ra sạp. Mình ta phải nói tiếp sau mà đai ở phục đai trâu miên tố thì lẹ thật nông là rũa nông prét nâng ai. Chỉ rũi tìm cầm nát là rũa prét đai ai này xong con buồn nâng ạ. Bên là mẹn tố ngôn đấy nhóm ná. Tố xa là mồm rũa chứ. Rũa tìm pin rũa prét đòi xa dương nẹ buồn nê. Con thì nẹ buồn nê. Ấy khu nông chế bác cái thái. Hay ơ xa mà ná. Mà đai mà bằng vẹt đã nó bạt chế nó làm ọt bầm rá. Nẹ chế bạt chế chun bòn tư mà đai nó tư qua bong. Bằng rơ cụ ổ phá chia dìa chan là mát xa ca thua anh cung rất là nghe chìm rơn thoa tớ. Chun bôn ra oi à phục mà đai dương nâng ai hai ta xong còn cót. Phê để cót vô chẳng hành vô mò phá kê nâng mình mến cót mò phẳng ra dương tế cứ cót phơ bôn khuôn cót tế. Hà, ai chẳng ai ở cót rút bì tô, bì nụ bì phát. Đôi dương thọt đang rương sô bân nà cổ má. Bà thơm à mình xâm đai anh vến còn là cắt bà nế. Sô bân nà cổ má cắt lại ông nó đôi xa vô sóp. Mềm viên phẩu, khăn ông phí. Đó là một viên phẩu rút rút các phát bị phí chênh cho sự mất phê vậy mà. Thấy trái hai kia chuối sẽ phải chênh ai xây mũi ai cây mà ní nôm phẩu mà đòi phía vinh. Nhạc đăng khuôn lắng vô sọp. Ở đây từ rồi hào cắt sọp mớ. Ở đây từ ai hào cắt sọp. Hào nó cắt sọp lắng đăng thao bàn côn mũi bà kè nà. Côn nâng a chui và phục chui mà đá rồi chạy tục tù bàn. Đòi chân tớ. Bàn mên mà dù bà mát bàn côn nâng mên. À phục bàn sát mà vô. Đó là chẳng tới ngày con cát mà bàn mà dạ bốc và sạp tới tất cả chị Pratt. Con nâng lưu tầm năng tha nơi vọt vọt chứ là trong cái thơ bọn nơi vọt chứ là xong mái trong tầm mưa vọt.
tới khơi vọt men tới có trong khơi con nên tôi khơi con sao lâu vậy chứ chặt chìa khóa trong riêng trong sốt trong búa xong mái có mau riêng kê ở mà nơi vọt mà riêng à so che à so pin lục ta bằng hạt bằng riêng tới chìa khóa bằng rơ và xong dù dù xong mái búa mai mà nói bua thật con nói con ở vì mai tới nơi thật con ai mua thế bởi con ai tới bua cho mai mình mai cà phía bởi con ai tới chôn con mai xa lạp hỏi thế con ơi rồi con mà mai nơi con mà mai xa lạp ở đây lấy con ai đang đấy mau bị thừa ca rồi ngay nó nơi họt bằng nào có đói khởi con ai mai mình cầm lắng bởi con ai tới chào mai mình mai về thì nếu còn tới con con nâng luôn mai bên thầm mai cũng khốt con chỉ đẹp lá nó cho người bạn bọn xong con mai phong chưa phục phong con luôn luôn rút tư à bị đám xong lục bua lục mình bua đấy mà đai mình ăn này nhá đó là nếp bàn rút tới của bàn bua chỉ xa mà này men bua hai đó là bua hai tới mà đai nâng xoang dùm rô xì tam thò mà đá ngày mối tu bạch ô mà bọc rú họt tuê khổm đàm chơ mối định lụa tới cái hàng tập lực chóm phụ dùm mà ba đào bà môn mà nu phụ dùm mà ba rò là ngay đào mơ mà nu dương nâng bình nạ ca mòm không thư bọn thu tiên thua tập bác tục nòm chỉ ít đấy thì phụ cả lãnh cả lãnh cái ca mòm cái co sang bón cái lạnh thì thôi là đó là dương mà thôi ta à cọ ai pa tiền được cái phẩm mô cho tên rượu vinh mà từ đại công mà tới cái phẩm mô từ mà đó khơi gì ní đại phơi bón này chạp do tới từ mỏ đó là do tới từ thay dùng mà đi xua tham mơ gì lọp phơi bón phơi kia này đấy ọt so lọp phơi sa này đấy ọt so ai chẳng rồi khơi cho tới bón đại là nô dùng mà ba bón tên đại mà rồi dối cái lấy khơi lưng mà rượu ố đôi chỉ cô là câu nang lục câu nói chui nhôm phong cà chu phong tro plet vô mà ba chạp chương bó tay mà bón vô cà chúc phó trô phlet thì mà chết chạp vô mà vinh vô mà vô mà riêng xua mà đoàn tiết thả mơ gì khi nhóm xua thả mình đã vừa bón tê cho mấy cậu bó tay miên cà chúc trô bà là khi nhóm nâng miên câu môi tự bú hay khi nhóm có bật nà thả câu nơ chua nhôm phong còn là bà nâng có cà chúc trô tớ vô mà riêng bình vô bà thả rùi khu lùa này bà là con cho cô ta xa nà thua lọ bà nâng dây miên tô bà nâng ai rùi khu lùa bàn ai bà chun tự vinh bàn phần tay của mọi máu cả lại nâng chỉ lược tì phi tới không thử bôn dù mà bác của chú mà đất nhẹ đằng luôn lang với mà hai kia hai anh lúc coi tôi chú buộc con khi nhóm chư ơi nó ruột rạch miên phật bà con tôi chú buộc tôi phép như bọn buộc thầm mong tới đó phép thua anh cùng lúc con đi môn sắc mau lúc con này nó sọp này thầm mong ha thế nhu mình mọi thầm mà sắc mau thế mà chăng sắc mau bàn khi nhóm cả nạp bùa mà đoàn tiết bàn tu trai luôn anh không ôi chăng thế ban lô của sắc máu bùa mà đòn tiết bùa chi bị khâu thầm máu đó là bùa chi bị khâu như bị khâu máu và phốc tăng bị sạp tới đau tới tu lực chiêm ọt chừng này hả ngày nay ban là hà tập thầm máu ban đời xa cái thứ bón nó còn từ phò từ ai mà đái bùa côn hói căn sờ pram thầm máu nhung cái đấy ai chẳng ti bằng phò tới ban tham xua thầm ó khi nia đời xa an này xong bằng bùa chẳng á ban chi cái tôi sờ tra nó miên phi ạt ma nó vừa khan thầm đai giúp lấy ọt tới cái tôi này cái tha sầm đại thẹt cả vi đại đại tê na kia tha buồn bọt tha bị khâu ơi châu kia dương cột đập thọ cầm nát thọ nổ na nơ ru sọp bờ sạt thi sạch trao bằng bùa tia sa ban chia sa mà nay ban buồn bạc ca mùi sao ban chia bị khâu nổ nay ban phò chìm hót tầm bay bạc cọt bạc sao tiền cay đi nẹt đo chia xoa mây nổ nay ban soi phò lại bờ bay bê giang hà na miên chết thi khang bất bằng bùa con pro sọp bờ sạt này sơn ong chia sa mà nay óng ban phò tầm bay bạn ông phải xâm bắt làm chỉ bị khâu không ai xâm phạm phải bấy nụ bà nâng sạch đấy thả bác đọc vào mũi cà phòng chỉ ní chỉ nụ cư mà đai ở bốc rồi mình bàn rồi tục rồi đọc nụ phóng hay bàn rồi mình rồi chạm tục tu bà bà cam phía tàng lai đòi xa à này xong này còn buồn nà nà nó buồn phẹt gì bàn bòn à này xong nâng chỉ xa mà nế bàn đọc bầy cạp hỏi bờ bàn buồn đây nâng ai như cô bà phun nâng ai chỉ bị khâu bàn đọc vào bầy cạp bàn lùng dây phì nét để cho buồn luôn này xong bởi dương nâng chất trong bố chỉ xa mà nê khôn ách bàn à này xóng xàm sập xóng cứ xàm sập bì cắp ở chỉ bị khâu óng hóc sập sàn cắp mà cắp cứ mà phàn đây bàn bôn mà phàn đây cả làm chỉ một nụ tiếp đa xoay xâm bạch tập nâng ấy miền bò để bán nó mà phàn đây ấy chắc nẹ phẩm bùa kê à mấy nẹ phẩm bùa kê nâng phẩm bùa con kê xó chỉ xa mà nê bàn buồn cắp phẩm bùa con khôn ách bàn phẩm bầy cắp hãy bùa con kê chỉ bị khâu tiết bàn à này xong nâng ấy càng là tràn được tiết nó nhôm hãy nhẹ mà chui hai hôm kê khỏi là chui hai hôm ban an này xong mà cắp nhẹ mà chui khoai khoai khăn anh khăn ông an này xong bôn kê ban an này xong đọc phẩm phẩm cắp tiết đấy nó hãy dân an này xong tra nà rồi mê dương thua dương đuôi chạc tục tu hãy dân khuyên bà cả đà ná có xong bà mai bà môn bôn của xong là tư chai chai sai chun đó là tây tạ tâm đạch của xong kỳ rít tâm đạch bệnh sạch mạc tạ đà giá ni để bố chia phần lý chỉ vật đang bây bọc bà hát chết Campuchia xong rồi tôi là thạm mà nó nhập hòl ông phì của xong phòng bọn này ở Tây Tạ và xong là cha khả nạc ca mạc ca cục vọt cục ả ràm phòng tiền cục thì hình ni thì hình tầng ơ xong rồi bàn xong rồi thạm mà nó nhập hòl đôi chứ cái đây bạch nà ru chạ tục tố
ai nè nơi ru riêng miền chỉ vật sọc ngay nè miền bà con mà chắc rốt bóng nhôm nhiên thì con ta bó ra sát nè mà chui khna chui khna chui ly chui xanh lực tục lực đạn liêng chan liêng chân năng liêng pan liêng pen chất bà lai lai chơi nè đâm nè thlo nè thlo nè thèm bà học nè thèm bà nè thèm bì chênh tèng chà tèng khmê chiêu dì và chạm nè khoa khoai rốt tục bầm rơp như bầm rơp bà xong nè chui hai chui hôm chui ôm tầm nà ơ nịa mò bù hân nâng nè châu chạp nè kho xông bình kho mà chan lôi mà rơi mà riêng mà cạ mà xên bài mùi bây thần đáy mùi cua xa la mà chân đất mà lù mà xa lắc tức mà tà lao nè chui riêp tăng phí bài xây bà lây mà lù xa la riêp trong kriêng xa ca rạc bô chi tìm thúc cạp nhì phật nà bà giói nà phô nà xâm bạc ná châu bàn nhàng nụ cầm bây ạ khan lao chi phí xe khám oi xa khó khó tàu gia lòng bạc vệ tình yêu cầm tiêu prọt ra nè riêng chạy cho bóng con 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 phát đầy xây ឲ្យ បាន គុណ ប្រ គត់ ប្រ ធ ប្រ សំ ជា ប្រ ទី បំភ្លឺ ផ្លូវ យើង ផុត ទុក ផុត ភ័យ លែង វិល កំណើត ទៅ នរក ប្រែត ទេរឆាន អសុរ កាយ លែង ខ្វាក់ លែង ខ្វិន លែង ខ្វង់ លែង ឆ្លង លែង លង្កក លែង លង្ងិត លែង លង្ងង ចាប់ ពី ពេល នេះ ត ទៅ មុខ ភ្លឺ ស្វាង ទាំង អស់ គ្នា រ រ ជាតិ ប្រ គុណ ម្ចាស់ ញាតិ ញោម ប្រាថ្នា ប្រយោជន៍ ណា សម្បត្តិ ណា ពោ ណា ចូល សម្រេច កំបី អខាន ឡើយ ការ សម្ដែង សន្មត ថា ចប់ អេវ៉ាំង អាមែន